Čas na rozmova s našim goestom a je ním Kristian Andryskevšti z Akademie Nožny Bale Kasubian. Vítame srdečno. Witam serdeczno. Coś tam so zapisywo się jesie, ale dzisiaj nie nożny bale, ale bućce, bo ty się Akademia jest zaangażowana w promowanie tego sportu. Co so taci godzeje i co ten sport ma w se, że ledze derch pytałem, co to jest ta bućka i że oni by też chcieli zagrać? Bućka to jest taki bardzo dynamiczny sport widowiskowy. Może w niego grać każdy, niezależnie od wieku i umiejętności, czy to jest greby, czy to jest chudy, mały, czy story, dlatego myślę, że to jest taki bardzo wielki plus tego sportu, że każdy może w niego grać. A jakby tak porównać do tych takich znanych sportów, jak w telewizji, obzyrome do czego on jest podobny? To jest peżna, ja to mówię, peżna hokeja, peżna golfa i peżna można rzecz baseballu, bo taci ci jak prawie od baseballu tu jest. Tak z twojego doświadczenia na boisku to je gra jako, może generować kontuzję? Jeszcze se nie spłytku, żeby kontuzja se zdarzyła jak my grajemy, ale może se zdarzyć, ale to wiadomo, że jak w każdym sporcie ryzyko musi być, jak to godają, ryzyko zawodowe. Tak jest. No i Akademia Nożny Bale Kasubian, choć przede wszystkim trenuje ta futbol, no to też jest to zaangażowany w to. Akademia Kasubian wiele było goduny zleżno z dnia jedno te kasiebów, jako je też tak można rzec wasiem święta, ale jak wezdrzy ten wasz udzyl w promowaniu bućci, ja ci między sobie dumę. Można rzec, że my jak my mamy czas i możliwość, my naszym uczestnikom naszej akademii ukazujemy, co to jest bućka, uczymy ich w to grać. Mieli już kilka razy leżność, żeby zagrać ta bućka i dlatego myślę, że to jest taki bardzo fajny, że my chcemy im to pokazać, tą część kaszebu. Ale jedna taka ważna sprawa jest, że nożno bala to jest wiedzy, to jest sport, ja ci króleje wnet na całym świecie, to plus w Ameryce ledze nie wiedzą i futbol go dają na co innego. Na całym świecie nożno bala to jest sport numer 1. Czy bućka ma jakieś szanse przebici socie tego, żeby wzbudzać zainteresowanie w tym świecie, gdzie jednak my wzyramy na te wielkie znane dyscypliny? Myślę, że na chwilę obecną wiadomo, że tutaj w Polsce i w Europie sport numer 1 to jest nożno bala, ale bućka jest tak jak już rechli, to jest bardzo widowiskowy sport i myślę, że może kiedyś to będzie też będą transmitowane i czy to w telewizji i w radio o tym goduny więcej niż 4, dlatego my tu Akademia Nożny Bale Kasubian chce w tym pomóc i mam nadzieję, że kiedyś my zrobimy specjalną sekcję w bućka i będziemy treningi normalnie w tydzieniu też robić z tego sportu. I chcemy mieć nadzieję, że ten sport będzie znany, a jeśli ktoś by chciał zapisać w historię, to pamiętajcie, że w sobotę będzie turniej w bućka, o tym ma się pewna pogoda, ale jak przejedzie ta do Bulsiewa w sobotę, to będzie ta jednym z pierwszych, co bierzą udział w tym sporcie, ale co trzeba zrobić, żeby się zapisać, to wy możecie jeść w tym godzinie.